sanosdeporvida.com. Antes de empezar, te sugiero que te suscribas porque habrá más videos para tu salud. Remedios caseros para la tos. Número 1. Remedio casero para la tos seca con menta. Un excelente remedio casero para quitar la tos seca es tomar té de menta, porque esta hierba tiene propiedades antisépticas, tranquilizantes y analgésicas suaves, especialmente a nivel local y en las membranas mucosas del tracto digestivo. Ingredientes: una cucharada de té de hojas de menta frescas o secas, una taza de agua hirviendo, miel al gusto para endulzar. Preparación: añadir las hojas de menta picadas en una taza de agua hirviendo y dejar reposar durante 5 minutos. Colar y después beber, endulzar con miel. Número 2. Remedio casero con melcocha. Un buen remedio natural para la tos seca es la melcocha, ya que tiene propiedades antiinflamatorias y sedantes que pueden ayudar a calmar la tos seca. Ingredientes: 150 ml de agua fría, 10 gramos de raíz de malvavisco. Preparación: colocar los ingredientes en un recipiente y dejar macerar durante 90 minutos. Revolver y luego colarlo. Tomar esta infusión tibia varias veces al día mientras persista la tos seca. Número 3. Remedio casero con flor de pensamiento. Otro de los remedios caseros para la tos seca es tomar el té de pensamiento, porque esta hierba tiene propiedades que ayudan a calmar la tos seca y también fortalece el sistema inmunológico. Ingredientes: una cucharada sopera de pensamiento, una taza de agua hirviendo. Preparación: añadir las hojas de pensamiento al agua hirviendo y dejar reposar durante 5 minutos. Colar y tomar el té caliente endulzado con miel. Recomendación: si la tos seca persiste durante más de 3 o 4 días, se recomienda una consulta médica, ya que puede estar relacionado con una alergia,